Nanglo pudampo. Ne he. Pini Independent Day, 15 August hedi. La all Karbi Anglong, Karbi arat atum komatmatsi flag hoisting dun katalon katali ma labangso neli dak pen kelang. Dei. Non pangcheng, non pangcheng. Duarbagori ta talon dun. Phuloni ta talon dun. Non Lumbajong asor ta hoisting dun. Non dak pen network kan are har dak pen tang suna. Oh, Hamren asor ta flag hoisting dun. Non West nangthupai lang nala. Non West, oh, West pen ta talon dun. Flag hoisting. Kachinghon korte lapen ingjir atum, all Karbi Anglong arat aphan, neli inut ning kamatha alam si neli pini ningjeji. CM Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso, la kadokave MP, MLA, CEM, EM, lapen opposition party ASDC, lapen non APHLC, J I Kathar la angton kadokave. Pini Independent Day la 15 August, India swadhin kelong, katalon katali dun mepik alam. Sita neli ning oila. Athe Karbi Anglong arat atum non kemang ke labangso jok rojok van puke ilitum kelongledet lang mati. Kopisi katalon dun nangpo. Hemprek alam nangthanthe Karbi atum arat, Karbi Anglong arat ta. Hemprek kehang pu alam nangthanthe nangjaponpe pu asonte talon dun rena. Ha? Talon dun rena. Sita non ke itum ke nangtum nangthan chot amat hemprek longle lang ke ente. India ke hemprek longlo. Ta itum ke longle lang ke ente. Itum aphan hemprek alam, hena chisong pile bonte nangtum. Aphrang, la arlo kedo atum ta talon dun longle pu. Halaso pen ning lut choklo. Pepo talon longle. Itum ke longle lang ke ente. Pu alam apot ning nong puta ning do. Lasi neli abang ke. La-an ning arong are, ning arong lo. India abang ke. Lapulote ma jok hoi jok van longlo. Sita India pen itum ta Karbi Anglong Sixth Schedule havar. Ilitum ta hemprek kangthim jo chehanglo mati di. Itum ke longdundedet lang. Lapusi neli ke talon dunlo, talon dunlo, atum hana pupe, talon dunlo mele ta neli inut ke ning arong hoi ya. Ning arong hoi. Ning arong hoi, ning ingsam hoi. Puja he. Laso alam, kethek atum kere atum nangthu talents kedo atum matha pametha. Neli ke nurong aso chot pa kamatha dam, talents kom pa tahai lo mene. Kali ke Karbi Anglong hemprek kelonglo pu asonte. Ketalon chot kali kelun ta kelunji kekan ta kekanji. Bas. Neli ke ekdom pu masi vo alo ku bar bar ta tha ta pu. Ton rap atum hanta hang are party pi re pu neli ke. Ta, non ke leke party ke pipe lo. Pen la, kadokave, ketalon dun atum aphan, flag hoisting atum aphan ta pupe he. Sita neli inut ateng abang ke, la-an are. Karbi Anglong puta, hemprek kehang puta, alangli atum nangthan nangdele mati. Lalu neli abang ke. Anke itum ke hemprek longle lang te. Lalu he. Kadokave kelang arat atum aphan neli choningrilo la. Nanglitum, nanglangdun verver atum, nanglangdunpik, lapen nanglangdun abang dolo pu neli chinilo. Apotsi chorolo ta ning aklong pen ning chingduklo nanglangdun atum aphan ta. Si nangkelangdunve arju aphan neta tovar cholangdinglo. Chethan chetongbom na. Ta nelitum ke neli ke subscriber ta hanghe, comment ta hanghe, like pidun tha ta hanghe. Nangtum aning reng me reng do, neli rong aso chot seta kaningje alam elong long ni ba keme kechok do, ning kangsam do le pute subscribe non, labangso ake subscribe ke no kam kali ke. Lapen neli ke la phone video kelang an ta Karbi atum si kadai lop lo pute neli ke subscribe ma ka subscribe lo neli ke. Hey, subscribe dun lap lo. Lasi mane ajat neli he, keber nangji adim an keber lap don atum neli ke la Karbi atum si kevang, social media along kevang te neli ke news non ajat neli ke keber ma keber, keber ma keber, keber ma keber, keber ma keber, keber ma keber neli ke. Angton. Jape ke be jahoi ave. APHLC pu ta pupe, BJP pu ta pupe, Congress ta pupe, Karbi. He, Karbi pu kevang an ke tik kepidun neli ke keber le.